depi komansman, bann kestion ki mo finn vinn, mo pe met devan ou, se, ofet, lor internet, kan bann dimoun dir Sabir li pa dakor avek Linite, zot dir Sabir pa fer salam, sipa Sabir li pa dakor koz avek enn dimoun ki pena mem akida, sipa Sabir li pa ed so prosin, si demin ena enn bagar, li pa pou defann so prosin. Me la, tou repons ki ou pe dir, enn fason parle, demin enn dimoun, kan li pe get sa video la, li kapav dir, be Sabir dakor avek Linite, Linite avek tou jamaat, parski pou li, se sa so definision linite. E sa premie nivo linite la, kot ou pe dir, ena salam, ena ed nou frer, ena tou sa bann inplikasion la, lor sa premie nivo la, mem bann tawhid ki zot, zot pe opoz bann salafi, sa bann tawhid la osi, zot dir mem parol, bizin fer salam, bizin ed so prosin, sipa nou bizin, si ena problem demin, nou tou nou bizin debout ansam. Osi, ou'nn donn mem repons. Eski lor premie nivo, ena enn diferans ant premie nivo linite ki ou amene e premie nivo linite ki bann tawhid pe amene? Wi, ena diferans. Vedir nou, salafi, nou dir, fer salam a bidati, ed bidati la, al asiste so janaza, e anmemtan, nou pou dir, sa bidati la, li enn egare. Sa bidati la, nou bizin kontan li akoz li enn mizilman, anmemtan nou bizin deteste li akoz so bida. E nou bizin konsider sa bann bidati la, sirtou bann imam, kom bann kriminel ki pe konbat din Allah, ki pe opoz sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki pe konport zot kom bann ki pe opoz, kom bann lennmi de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, parey kouma Ibrahim alayhi salam, lor li ti pe fer da'wa avek so papa, selman li dir so papa, "Inni araka wa qawmaka fi dalalin mubin." Mo trouv twa, o papa, e to pep dan legarman okler. Vedir, sa bizin ena, vedir nou pou ed bidati la, nou pou dir to dan legarman okler. Kifer? Parski nou oule so prop dibien avek enn akida, vedir shirk, e ena lanfer ki li kapav trouv li ladan. Nou pa kapav, koumadir, pe ed enn mizilman pou so bienet dunya, e nou malonet anver li, kan, koumadir, sa akida la pou amenn li ver shirk. Donk, linite, setadir sa nivo fraternite la, nou konsider nou bann frer, ninport ki bidati kom frer, me selman nou pou kontigne dir li to dan legarman, nou pou kontigne dir li, e sa akida la, se enn akida ki to pe opoz Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam par sa, tandis ki bann lot kote, alor, sa langaz la, parfwa, li rar, oubien li inexistan, oubien li anba latab, oubien anba tapi, li inpe dan sa fason la, tandis ki nou, okler, nou pou dir ki bann Sunnat Jamaat, par exanp, sa akida ki zot ena la, si zot mor lor la, nou sagrin. Si zot mor lor la, li pou enn danze pou zot, ki Allah Taala protez nou tou. Dan lepase, ou finn dir, refitasion verite, seki ou fer, se enn konsey a enn frer pou retourn lor semin drwa. Se koumsi, on dir, ou pe rann servis enn dimoun kan ou pe refit li, e kelkepar, li ti bizin remersie ou. Se seki inn arive dan listwar, on dir, dan lepase, korek. Me dan larealite, savedir dan lavi azordi, kan ou pe refit enn jamaat, kan ou pe refit enn da'i, bann dimoun pe, okler, pe montre zot pli elwagne. Kan ou pe refit enn dimoun ou enn group lor Facebook, bann dimoun pe manifeste zot degou, zot laenn anver oumem e anver bann salafi. E ziska mem dan madrasa ki nou ete, dan lepase, kan ou pe refit sertin bann frer, ou pe fer program, bann dimoun ti anvway ros dan sa batiman la mem, ti kraz ou vid. Ena frer, kan ou'nn refit li, finn met kes lor ou, finn dispoze pran let kafe la, enn fason parle, met kes, an dir pou aport ou ditor. Be kan nou pe get dan kontex pei ki nou ete, lefe ki ou pe refite, sa gap ki ena ant bann frer la, olie zot raprose, pe al pli lwin, eski li pa meyer pa refite alor? Si refitasion se enn kiksoz ki mo pe fer li par mwa, alor, si nou pe trouv li pe aport ditor, nou arete. Me mo kestion, eski refitasion se enn invansion, li finn et invante par nou, par Al-Huda wa Nour, oubien refit bann bidati ena so sours dan Koran ek Sunna? Ena so sours dan Koran ek Sunna. Dir, refitasion ena so sours dan Koran ek Sunna. Mo kestion, eski li posib E se pa mwa, pa nou ki invant refit bann bidati. Refit bidati, ena li dan Koran ek Sunna. Dapre Koran ek Sunna, bann salaf inn ansegn refit bidati. Eski li posib enn kiksoz ki ena li so sours dan Koran ek Sunna, eski li posib li enn move lansegnman, li posib sa? Li pa posib. Li pa posib. Par exanp, fer koumadir, a enn moman done, sertin kafir, zot pe dir, katna ki ena dan Lislam, se labarbari, par exanp. Fer koumadir, zot pe dir enn kiksoz ki move sa, zot pe partaz partou dan Lislam, enn kiksoz ki bien move, seki apel khatna. Eski akoz sa nou aret fer khatna, oubien nou kontign fer khatna? Nou kontign fer khatna. Kisannla ki an tor ladan? Se li. Donk, kan nou pe refit bidati, nou, e dir, premierman, kan nou pe koz refite, se koumadir, bann konsey ki nou pe donn a bann frer, enn nivo, se enn konsey, me dan refitasion, se pa zis bann dimoun ki, koumadir, bann dimoun ki pa pe debout kom bann opozan ki nou refite. Vedir, parfwa kan nou pe refite, se nou pe refit bann opozan, bann ki, koumadir, pran plezir ar nou, bann ki fer boufon ar nou, bann ki fer takfir, vedir, se sa bann la ki nou pe refite. Alor, li normal ki sa bann dimoun ki pe get nou avek sa regar la, kan nou pe refit bann la, li pou ena enn sertenn dirte, e sa, li pou kre, li pou amenn bann la pou ankoler. Donk, kan refitasion ena so sours dan Koran ek Sunna, se pa selwi ki pe refite ki pou an tor. Selwi ki finn et refite, kan inn montre li laverite, li ti bizin pe kontan, li ankoler, li an tor. Se pa nou ki an tor, se li ki an tor. E sa, mem dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, bann la ti pe blam li, li diviz sa, bann abitan de Makka, alor li pa an tor, li pa an tor, se pa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki an tor. Li vinn avek enn laverite, ena inn aksepte, ena pa'nn aksepte, bann ki pa aksepte, zot an tor. Alor koumsa mem kan nou pe refite, se nou vinn avek enn laverite, savedir, si nou pe aksepte laverite la, alhamdulillah, pa pou ena okenn problem. Me selwi ki, olie aksepte sa verite ki sa refitasion la pe kontenir, mem si li dan enn move fason, nou pa pou dir, non, gagn drwa refit bidati dan enn move fason. Non, mem si dan enn move fason e ki, koumadir, li pa korek, me li res ki pli inportan, laverite ki, koumadir, finn amenn ziska ou, oubien sa fason refite la. Alor, laverite, se kiksoz ki pli ser a enn mizilman. Si enn dimoun nou refit li lor so legarman, li trouv ki wi, se enn legarman ki mo ti ladan, me vremem, si vremem li sinser, nou pa pe atann li vinn remersie nou, nou pa oule, koumadir, li vinn remersie nou, me si vremem li ti konn valer laverite, kan li dan legarman, inn refit li, li ti sipoze enn fason pou li vinn remersie nou, olie ki, koumadir, li fer sa vinn enn problem. Alor, tou bann ki kan refit zot, zot fer sa vinn enn problem, se pa nou ki an tor, se bann la ki an tor. E sa, se bann fitna ki Allah Taala finn dekret ki toultan pou ena. Dan Moris, nou ena seki apel Sunnat Jamaat, ki zot krwayans, li vreman a lextrem an term ki ena bann zafer shirk, koufr, e zot ena bann aksion ki vreman a lextrem. Me dan lot kote, nou ena seki apel Jamaat Tawhid, ki bann ki alatet de sa jamaat la, e bann frer ki ena deryer zot a sa jamaat la, a okenn moman dan zot akida dan Allah Subhanahu wa Taala ki zot ena shirk oubien koufr. Dayer, mem kan ou finn refit, ou finn konsey sertin bann frer Tawhid, ou pa finn refit lor lakestion shirk, koufr dan akida dan Allah Subhanahu wa Taala. Mo kestion se, dan prezans sa gro legarman Sunnat Jamaat la, eski li pa ti meyer nou, nou pa dir bliye, me nou ignor bann diferans ki ena ant nou e bann lezot Tawhid, parski dan lot kote nou ena shirk, nou ena koufr, li pa ti meyer ki ansam avek bann Tawhid, nou tou lager kont sa Brelwi la, kont sa akida la? Sa kestion to bizin poz bann la. Sa kestion la, se pou bann la, se pa pou nou. Vedir, dan Moris, nou ena Sunnat Jamaat, nou ena Tawhid ek Salafi. Korek? Si nou pou demann Tawhid, kisannla ki pli egare la? Bann Brelwi oubien Salafi? Ki li pou dir? Li pou dir ou, Brelwi. Si nou pou demann enn Salafi, ena bann bidati la, ena Tawhid, kisannla ki pli egare? Ki sa Salafi la pou dir? Brelwi. Korek? Dan prezans selwi ki pli egare, deles li refit selwi ki mwin egare, se enn egarman, se enn erer. Me eski Al-Huda wan-Nour inn fer sa? Eski nou'nn fer sa? Nou'nn deles refitasion kont Sunna Jamaat, kont Tabligh Jamaat, kont Rafida, kont bann Soufi, kont Ahbash, nou'nn deles tou sa la, nou'nn sot lor bann tawhid. Eski nou'nn fer sa? Si nou ti fer sa, zot ti bizin kondann nou. Donk, nou ena gro egare, ti egare. Pena okenn plas dan Koran ek Hadith ki dir, dan prezans gro egare, aret refit ti egare. Pena sa. Sinon, li vinn parey. Ena gro pese, ti pese. Si, kouma dir, ou ena enn zanfan, ou ena de zanfan, enn inn fer enn gro pese, lot la inn fer enn mwin grav. Eski akoz dan prezans ou enn garson ki fer enn gro pese, e ou enn deziem garson ki fer enn ki pa otan grav, ou pou ferm lizie lor sa deziem la, oubien ou pou konsey toulede? Ki ou fer? Konsey toulede. Donk nou, Al-Huda wan-Nour, nou ena bann gro bidati dan sa pei la, alhamdulillah, nou'nn refit zot. Nou'nn refit zot, e nou listwar inn prouve, e depi 99 ziska petet 2009, 2010, pandan sa 10 an la, nou refitasion ti konsantre dan Brelwi, Deobandi, Ahbash, lot, lot, lot. Me sa bann tawhid la, dan prezans bidati, zot pe fer lizie dou avek bann la. Zot pe kraz latet Salafi, zot res pil lor latet Salafi. Alor, li mo devwar defann mwa, li mo devwar demaske bann la, san ki mo negliz refit bann la, refit bann Brelwi. E kouma nou kone, ti ena enn liv ki mo ti pe ekrir, finalman, mo ti bizin arete. Lor ki ete, ti ena rapel. Mo ti pe refit bann Brelwi. Finalman, li ti sipoze termine an 2011 par la. Se mo krwar 2019 ki'nn termine. Ki liv? Hein? Darga. Lor Darga, mo ti fini koumans ekrir lor la, ti preske termine, me finalman, mo'nn bizin angaze dan bann ki pe fer palab, pe koz manti, pe averti dimoun, pe farous dimoun kont as-Salafiya, e alhamdulillah, nou'nn refit bann la, nou pa'nn aret refit seki apel bann Brelwi, nou pa'nn refit, arete. Nou'nn kontigne refit Brelwi, nou'nn kontigne refit Deobandi, nou ankor pe refit bann la, e enn dernie liv ki dan Ramadan mo'nn ekrir, se refitasion kont enn sekt ki sorti andeor Lislam la, ou rapel, ki invit ver linite de tou bann relizion. Hein? Baha'i, nou fek refit Baha'i. Alor, alhamdulillah, e si Al-Huda wan-Nour, dan prezans tou sa la, li ti kit tou sa, li ti sot lor latet tawhid, be li ti pou enn, vreman, li ti pou enn krim de so par, li ti pou enn kiksoz vilin de so par. Me alhamdulillah, nou pa'nn fer sa. Me petet bann la fer sa. Petet bann la fer sa e dir, zot pena refitasion kont Deobandi, kont Brelwi. Ou pa pe dir, ou enn ti post lor Facebook sa, mo garson osi, kouma dir, mo bann zanfan osi kapav fer. Mo pe koz an term refitasion, kouma dir, inn kraz zot, inn demolir zot din, enn ti kotasion depi isi, enn ti kotasion depi lot kote, sa, tou zanfan mem kapav fer sa lor Facebook aster. Non, nou pe koz an term refitasion, alhamdulillah, nou pe fer li, alhamdulillah. Lot kote, zot plito ena bann refitasion kont Al-Huda wan-Nour, bann refitasion plito insinifian, bann komanter initil, sa zot gagn letan pou fer, olie ki zot refit bann Brelwi, ki zot refit Brelwi kan zot pe al fer lalians ek Brelwi. Dan lepase, ou finn dir, seki apel dawa tawhid, lalit tawhid, li ti la avan ou desann. Li ti la avan formasion, avan kreasion Al-Huda wan-Nour. Me pourtan, kan ou finn desann Moris an 99, olie ou rant ansam avek bann lorganizasion tawhid ki deza la, ou finn vinn avek enn lorganizasion nouvo, Al-Huda wan-Nour. Sa enn. Anplis de sa, bann ki lor dawa tawhid, pe apel zot tawhid, ou finn vinn avek enn apelasion Salafi. Nou pa pe dir Salafi la, apelasion la pa bon, korek? Sa enn kote. Seki nou pe dir, Toultan ou finn dir, nou servi apelasion pou fer ladiferans. Be kan ou pe servi apelasion an 99, as-Salafiyya, seki ou pe amenn enn diferans ant tawhid. Dan lane 99 mem, ou fini koumans montre ki ena enn diferans ant ou e bannla, parski ou pe vinn avek enn apelasion. Be si konba la ti parey, be kifer ou finn pran enn lot semin, de le depar mem? Kestion la, nou kapav dir li dan enn lot fason, eski ou, Sabir, eski ou ti dan legarman avan laprann? Avan mo laprann ki mo ti ete? Avan mo laprann Larabi ki mo ti ete? Enn tawhid. Mo ti pe aprann ki bann? Enn tawhid. Dan Moris. Eski mo ti kone ki mo ete alepok la, ou pa ti kone? Eski kan mo'nn aprann, apre kan mo'nn fini aprann, mo pe kone ki mo ti ete, mo pa kone ki mo ti ete? Mo kone ki mo ti ete. Mo kone ar ki mo'nn aprann, ar kisannla mo'nn aprann, ki mo finn et ansegne. Alor, nou dir, nou pran lexanp de, nou abitie pran lexanp de frer Adam Khan Wahed Ali. Frer Adam Khan Wahed Ali, sa masjid la, li fonde an lane 82. Masjid Vel, Masjid Tawhid. Nou kapav dir sa enn mama pou baz tawhid dan Lenor. Se apartir sa masjid la ki finn ena tawhid dan Woodlands, dan Morcellement, dan Plaine des Papayes, partou, partou. Sete sa enn baz. E mo ti ankor zanfan, mo frekant sa masjid la depi lanfans. Ti pe partaz nou liv Nour Tawhid. Nour Tawhid par frer Adam Khan Wahed Ali. Nour Tawhid, se enn liv ki finn ekrir par sa frer la, pe refit ki konsepsion? Pe refit konsepsion shirk ki ena dan Brelwi Jamaat ki apel ki ete Hazir Nazir. Atraver sa liv la, petet, vedir sa, ena boukou dimoun inn kit seki apel Sunna Jamaat, sa legarman Hazir Nazir la, zot inn vinn ver tawhid. Alor, ki mo pozision anver frer Adam Wahed Ali? Mo dir, sa bann tawhid la, sa ki tawhid finn exist avan nou, se kouma dir, enn bato ki ena plizier konpartiman ladan, ena plizier lasam ladan. Vedir, se bann frer ki zot konpran, non, se sa bato la, sa, nou bizin ladan mem. Me ena bann plas zot pa ti kone. Zot pa pe kone. Nou dir, sete lignorans. Sete lignorans, vedir, malgre zot lignorans, nou pa dir ki zot ti andeor bato la. Non, zot pa'nn konn sertenn lasam dan bato la. Akoz sa, nou dir ki da'wa la ti la. Vedir, sa frer Adam Wahed Ali la, dan sa liv Nour Tawhid, ki li pe dir, pa tom dan sa koufr, dan sa shirk, Leprofet Hazir Nazir, kan li pe averti sa, ki li dir? Allah li partou. Allah li partou. Sa fraz, Allah li partou la, se bida, enn sinp bida sa, oubien se koufr sa? Ki dir? Koufr. Mwa, mo dir, mo ena lespwar ki, inshallah, nou frer Adam Wahed Ali, sa lalit ki li'nn amene pou tawhid la, inshallah, li mor kom enn salafi de so lepok. Li mor kom enn salafi de so lepok. Vedir, mo osi, antan ki enn tawhid, mo ti ena sa konsepsion la, a enn moman done, ki Allah partou. Eski se bazan lor, antan ki enn legarman de mo par, oubien antan ki enn lignorans de mo par? Sete ki ete? Enn lignorans. Alor, sa kalite lignorans la, ti ena dan tawhid, ti ena dan tawhid. E inshallah, sa kalite lignorans la, vedir, li pa tir zot depi group de la verite, inshallah. Me samem frer Wahed Ali la, si mo vini, mo desann, mo dir li, mo frer, alhamdulillah, ou'nn fer enn gran travay dan Lil Moris, ou'nn tir dimoun depi akida Brelwi, Hazir Nazir, ou'nn amenn bann la ver tawhid, me ou pe fer erer dan ou liv kan ou pe dir Allah partou. Si dan sa moman la, sa frer la, apre tou bann prev kler, mo ena lespwar ki mo amenn tou bann prev kler, li pou aksepte, li pou lepremie pou aksepte, li pa zis pou aksepte, li pou al ver sa. Me si toutfwa, mo amenn sa, li rezete e li, olie aksepte, li konbat sa, ki nou ti pou dir? Ki li ete? Enn egare. Enn egare. Donk, tawhid dan Lil Moris, se enn, nou kapav dir, enn direksion. Enn direksion ki, enn bon direksion, bizin realiz linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala. Me eski bann frer, nou pa pe dir, kouma dir, personn pa finn exis, non, petet ena sertin finn kone. Mo pe pran lexanp de frer Adam. Enn lot lexanp de mwa, mo prop Janab, ki, kouma dir, nou grandi avek li, nou aprann avek li. Kouma dir, nou, se pa sa bann tawhid ki ena zordi zour, bann zenes ki al fer namaz dan Masjid Sunnah Jamaat, pa kouma nou, kan nou ti tawhid dan nou lepok, zenes tawhid, vedir pa fer namaz dan Masjid Sunnah Jamaat. Sa, se bann egare, egare. Sete, nou ti koumsa. Sa Janab la, kan, kouma dir, mo enn pros ti al fer Hajj, li vini, li retourn avek enn liv, Aqida Ahlus Sunnah wal Jamaah, an ourdou. Li, sete enn liv par kisannla? Sheikh Uthaymin. Mo pa konn Sheikh Uthaymin la, sa lepok la. Kan mo'nn pran sa liv la, mo'nn amenn devan sa Janab la. Li dir mwa, hein, sa kalite legarman la dan Larabi, kouma sa kalite legarman la pe kapav propaze dan Larabi? Eski Sheikh Uthaymin so aqida, so liv lor aqida, se enn liv de legarman, enn aqida legarman oubien se enn haq sa? Se enn haq. E kouma mwa, tawhid, vedir nou ti pe trouv sa legarman? Kouma? Sertenn lignorans, pa legarman, enn sertenn lignorans. Donk, vedir, sak dimoun dan sak lepok, Allah Rabbul Alamin, li pou ziz bann dimoun, e petet mem bann gran, gran imam, kouma nou kone Ibn Hajar, Nawawi, ena sertenn erer dan zot aqida. Pena dout, ena sertenn erer dan zot aqida, me bann oulama dir, kouma dir, Allah pou ziz zot, e zot paret sinser, sa khidmat ki zot finn fer pou sunna, e kouma zot finn esey refit bann bidati, me sak dimoun Allah Taala pou ziz li. Donk, tawhid ti prezan dan Lil Moris. Tawhid ti prezan dan Lil Moris, e se pa nou ki amenn tawhid dan Lil Moris, me si finn ena sertenn lignorans, pa akoz ki, kouma dir, bann premie ti ignoran lor la, nou bizin al lor sa mem lignorans la. Non, nou bizin dir, nou bizin, etan kapav, nou pe parfer nou tawhid. Alor, se sa la diferans. Vedir, kan nou pe desann Moris, nou pe kone bann, sertenn avan nou ena enn tandans ikhwani, kouma zot mem, zot dir, kan zot lage ant zot, zot dir, nou kone nou amir la ikhwani, be nou pli konn sa ankor. Ena manhaj ikhwan parmi zot, ena tandans ikhwan parmi zot, ena bann, vedir sa, ena sa problem la. Alor, se pou sa ki nou finn res alekar, me nou pa finn amenn okenn kanpagn kont sa bann la o komansman, dan prezans de bann Brelevi. Dan lepase, Moris e bann mizilman, zot finn fer fas a enn evennman ki li koni kom bagar rasial. Boukou frer tawhid, lor lakestion linite, zot defann zot pozision ki lasekirite mizilman a Moris, se linite de bann, sorry, wi, lasekirite de bann mizilman a Moris, li trouv dan enn linite irespektif nou krwayans. Se sa ki, an enn fason parle, swa ki nou pou resi anpes seki apel bagar rasial, ou si toutfwa li vini, se atraver sa linite irespektif de nou akida la, se sa ki pou ed nou pou fer fas sa problem la, si li leve, ou ki ou stand ladan. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn met li kler, "الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن." Ya bann ki finn amenn iman, e zot pa melanz zot iman avek zulm, vedir avek shirk, se sa bann la ki pou zwir, kouma dir, lape, lasekirite. Vedir, nou sekirite, dan ninport ki kwin lemond nou ete, li pa trouv dan nou lafors fizik, dan enn linite, kouma dir, enn lafors, li pa trouv ladan. Li trouv dan nou lafors iman. Li trouv dan nou lafors iman. E pa pou ena enn lafors iman avek enn akida pouri. Pa pou ena enn lafors iman avek enn fos akida. Donk, nou sekirite, li pa trouv dan enn linite ki nou pe panse e dan nou minorite la, li pou profit nou, oubien lot, nou sekirite, li trouv dan tawhid, li trouv dan lobeisans Allah, loplas Allah Taala dir, "وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا." Si zot, setadir bann mizilman, zot finn ena pasians e taqwa dan zot, bann la, zot plan, zot konplo pa pou aport zot ditou. Vedir konplo de bann koufar, pa pou aport mizilman ditor, si ena seki apel sabar e taqwa dan nou. Sa, se ayat Koran. Donk, nou da'wa se, nou ogmant, vedir, bann muwahhid dan sa pei la, se sa ki pou fer nou zwir lasekirite dan sa pei la. Me kouma nou dir, a okenn moman, nou pa dir, pa fer, nou pa pe invit ver linite ant bann mizilman, a okenn moman sa, li pa egal a nou lager ant nou. Nou pa dir la nou lager ant nou. Nou pa dir nou lager ant nou, me nou kontigne dir ki ena legarman dan zot aqida. Exanp sa, nou reyni, nou fer enn lafors, ki sa kapav protez nou kont enn problem si ena dan sa pei la. Si nou dir, ok, nou dakor lor la, si pou enn moman nou dir nou dakor lor la, nou pe dakor lor la pou ki kalite bienet? Bienet de dounia oubien bienet de axirat? Ki sa bienet la? Sa linite la, li profit nou pou ki ete? Enn bienet dounia, enn bienet axirat? Enn bienet dounia, enn bienet dounia. Se enn linite, li pe redres nou relasion avek Allah, oubien enn linite ki pe redres nou relasion ant nou? Ki sa, li pe redres ki ete? Relasion ant nou. Be mo poz kestion, ki pli inportan la? Eski nou redres nou relasion ant nou, li pli inportan, oubien nou redres nou relasion avek Allah atraver enn bon aqida, sa ki pli inportan? Ki pli inportan? Nou redres nou relasion. Nou, vedir, nou oule dibien nou frer, Sunna Jamaat, Tawhid Jamaat, se pa Tabligh Jamaat, oubien mem bann Tawhid kabose la, bann kabose la, nou oule zot dibien, nou oule zot bienet dan dounia. Sa pli inportan, oubien sa se plis lasinserite anver bann la, sa se lonetete anver bann la, oubien nou oule bann la zot bienet dan axirat, sa se pli gran lonetete anver bann la. Ki pli gran lonetete ladan la? Axirat. Donk, sa dialog bagar rasial, bagar rasial, sa se pa da'wa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sa se, kouma dir, fer dimoun la per, pou ki, kouma dir, li vinn ver ou, oubien li pran enn sertenn direksion, tandis ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam, so da'wa se, o twa mizilman, redres to aqida, redres to aqida, debaras twa de bann bid'a, sa se da'wa ki le Profet ti lor la, bann salaf ti lor la, bann oulama lor la, e se lor la ki nou ete. Enn kestion, André, konsernan ou mem, vi ki ou res vel, an zeneral, bann frer ki vinn avek sa lexanp bagar rasial la, se sirtou bann frer ki res dan Port-Louis oubien alantour Port-Louis. Me ou mem, ou res vel. Vel, dan enn kote, nou ena seki apel Petit Raffray, ki li, nou kapav dir, se pa 99 oubien 100% kafir. Lot kote, nou ena Fond du Sac, la osi 99% oubien 100% kafir. Vel li omilie, avek enn popilasion mazorite mizilman, me la osi, an term nonb personn, li bien tigit. Ou res ant sa de danze la. Eski ou pa res dan enn santiman insekirite? Alhamdulillah, Allah Taala protez nou. E viv dan lafreyer, se pa enn fason, kouma dir, se pa enn trankilite ki nou gagn dan nou leker. Alor, dan landrwa ki nou ete, oubien apar bann ki dan Plaine Verte oubien sa, lezot bann landrwa, tou bann frer ki pe viv, nou pa dir ki pena enn sertenn extremis de lot kote, oubien pa exist, me an zeneral, alhamdulillah, nou pe viv bien, nou pe viv trankil, alhamdulillah, nou santi nou an trankilite, e nou pou kontigne zwir sa trankilite la, se tan ki nou ena enn bon relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, se pa, kouma dir, si toutfwa mo ti pe relie mo sekirite a bann gro lebra parmi bann mizilman, mo ti pou santi mwa pa an sekirite, me alhamdulillah, kan nou sekirite, li pa relie avek sa bann la, li relie plito avek nou aqida, nou santi nou, alhamdulillah, Allah protez nou, nou pa konn seki ena demin, seki pou ena apre demin, me alhamdulillah, Allah protez nou, Allah protez nou, e nou sekirite trouv dan nou lobeisans a Allah, e pa trouv dan kantite zenes pe lev barbel, oubien kantite zenes pe trenn, pa pe trenn. Nou sekirite, li napa trouv ladan. Kan ou refit enn personn, an zeneral, ena video la lor YouTube, se pa lor Facebook, bann kafir, zot pe trouv mizilman koumsi pe lager kont mizilman. Sa zafer ki nou pe refite lor Facebook, lor YouTube, eski kelkepar sa, li pa pe fer bann kafir koumsi gagn konfians, an dir pou gagn ledesi lor nou, sirtou ki li koni, an dir enn parol ki nou dir ki linz sal, nou lav ant noumem. Me la, fason ki sa pe pran plas, se ki, an dir, li pe vinn enn so devan bann kafir. Ena diferan sekt e refitasion, bann ki lor haq, pe refit bann ki dan legarman. Nou dir, se pa nou ki invant sa. E bann kafir lot kote, pe atann febles de bann mizilman, pa zordi sa. Finn toultan exis. Dan lepok, tou lepok, dan lepok Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah finn refit bann kretien, finn refit bann Jahmiya, bann Mu'tazila, bann Asha'ira. Alor, se pa akoz prezans de bann kafir, nou pou les legarman parmi bann mizilman. Pena okenn plas ki dan Koran inn dir legarman se zis legarman de bann koufar. Okontrer, leprofet met hadith kler ki legarman ena li osi parmi bann mizilman. Alor nou bizin pe averti kont sa, nou bizin pe refit sa. Alor si toutfwa ena kiksoz ki bann kafir pe okouran de sa, se pa pou lapremier fwa, dan tou lepok finn ena li sa, se enn fitna pou bannla, se enn fitna pou bannla. Eski zot pou aksepte haq ki Lislam kontenir, oubien zot pou al lor bann erer, oubien bann diverzans ki ena lor bann mizilman pe diskite antre zot? Alor, selwi ki sinser, li pou trouv ki mesaz Lislam kler, pou bizin aksepte sa. Tandis ki selwi ki li pa oule haq, alor, li pou trouv diskision ant bann mizilman, sa se enn rezon pou li res alekar de Lislam. Se enn fitna, se enn fitna ki Allah Taala finn dekrete. Donk, toultan finn ena, vedir, egare parmi bann mizilman, se pa zis dan nou lepok ki ena egare parmi bann mizilman, e toultan bann ki lor haq finn refit sa bann egare la, se pa akoz ki bann kafir pou dir, atansion bann kafir vinn servi sa kom enn pwin de febles pou atak nou, akoz sa zot finn abstenir de sa, non. Vedir, malgre sa, nou bizin kontigne averti kont legarman, parski averti kont legarman, se nou pe defann din Allah subhanahu wa ta'ala. Pena okenn sirkonstans, mem dan lager, dan bagar rasial, Allah protez nou, dan sa moman la osi, nou bizin dir, o twa Brelwi, to akida se enn akida shirk, to akida se shirk, to katam ki to fer, to Yawmun Nabi ki to fer, talisman ki to, haram ki to fer, se bid'a, se bann kiksoz ki pou amenn twa dan lanfer. Mem si, koumadir, nou anfas de bann kafir ki pe atak nou, vedir si nou pe dir sa, se nou pe dir sa pou so prop dibien. Donk, aret refit bidati, se an dot mo, aret defann Lislam, sa dan okenn sirkonstans, li pa enn kiksoz ki nou kapav imazine.